Tapi prinsip petatan tinggi. Memang sampai dia besar. Ya. Nanti kita jemput ya. Untuk baca NC. Ya. Semua masjid semalam masjid Kelabakan, Kelebak mengarah ke Kelabakan terus semua. Mungkin ya, kita akan carilah. Nanti baru kita kumpul orang semua, memang karya. Nanti senanglah Ustaz bila kondak orang kan. Yang ini kita link sini aja lah kan? Sini aja kita nih. Link seluruh juga lah kan? Ya. Link seluruh nih gimana? Kita yang tuan rumah lah. Ya. Seluruh link. Ketik sudah screen. Ini baru dia punya intro saya nih. Kita punya link bukan sama tiap-tiapnya. Iya. Sama satu. Tidak. No. Enggak. Tadi Kasihan lu. Ada yang baru tuh kan? Ada baru ada yang dibagi itu si Mat. Link yang baru kenapa gitu? Ada kan? Ada nggak di anu tuh di kita punya WhatsApp? Ada dalam anu itu ada di queue tuh. Di queue Itu tuh. link. enggak? Ada Ustaz. Enggak. Yang Ustaz punya 24 jam kok cari mana ini aku bilang Loh, itu masuk. kan ada kan? Ingat sama. Jadi yang Ah. aku antar dengan pengurus ini. Nah, itu Ustaz. Nah, itu. Di queue nih. Queue. Nah, itu. Hidup sama terus. Sebab ini kita mau kontrol di sini pula. Sebelum ini kita kontrol by Felda kan. Kita yang kontrol sini. 20 second. Oke, 20 sekian. Kita tersedia peserta yang tersedia. Suatu saat kita akan mulai. Ji, tukar sini Ji, terus ya. Tukar sini kita live. Lain betul ya suasana. Tukar ya live Pak. Oke, boleh sudah cek. Saya berani sudah selalu. Oke. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad wa ala alihi washabihi ajmain. Syukur kita kepada Allah SWT atas limpah dan kurnianya kita dapat lagi berkumpul dalam Zoom alam maya di dalam siri Tanyalah Ustaz biar tahu dan keliru siri yang ketiga. Yang dimuliakan Al-Fadhil Ustaz Dr. Tuan Haji Muhammad Ali Abdullah, Timbalan Mufti di Sabah. Yang dihormati Tuan Zahidi Muhammad Sur Ketua Kampung Singgir Cekatan. Dan yang dihormati Timbalan Surau Yuki 2 Abang Tuan Awang. Seterusnya kepada puan-puan dan puan-puan peserta yang mengikut program Tanyalah Ustaz biar tahu jangan keliru. Alhamdulillah tuan-tuan, sebelum kita tulis kepada persoalan, saya ingin memaklumkan bahawa keadaan di setelah kita sekarang ini hujan dan cuacanya pun cuaca itu terputus-putus. Dari itu mohon sabarlah kepada semua tuan-tuan sekiranya gangguan internet terputus ini, kami mohon banyak-banyak bersabarlah dan mohon maaf padanya. Semoga Allah dan Taala terimalah dan turunkan segala amalan-amalan kita. Dan sekali lagi saya ingin maklumkan di sini bahawa adakah mereka ini jelas ataupun tidak. Untuk makluman saya mohon daripada restu daripada para peserta semua. Boleh disebut tuan-tuan dan tuan-tuan. Mohon respon daripada tuan-tuan dan puan-puan di dalam
Kalian boleh sekarang sebelum kita memulakan secara acara kita dapat berjalan dengan lancar. Mohon disekian tuan-tuan dan tuan-tuan. Saja diana atau Jun Balkis boleh Balkis boleh respon atau Jun Lili boleh respon. Sini okey. Sekali lagi mohon respon tidak jelas, tapi tidak jelas dengan suara para peserta semua. Semoga semoga persoalan semua akan jawab dan jelas. Sebab menangkan suara ini terlampau banyak sudah. Jadi mohon bersama supaya di dalam live kita terus mudah untuk pencerahan Dr. Al-Fadhil Ustaz Dr. Tuan Haji. Assalamualaikum. Mohon sekian. Nurul sekali lagi yang di dalam Google ini nampak Nurul Balkis Dayana. Mohon sekian sebelum kita teruskan program Tanya Ustaz. Bagi pihak kami di ending sekarang belum ada respon. Alhamdulillah sujud makanya baik kita sekarang ini jelas. Semoga kami di dekat di pihak ini dapat menjelaskan persoalan-persoalan tersebut. Kita terus saja kepada yang berbahagia Al-Fadhil Ustaz Dr. Tuan Haji Muhammad Abdullah Tinggalan Mujisaka adalah tetamu terhormat kita setiap malam pada malam Jumat, malam Sabtu insyaAllah. Dan apa kabar Al-Fadhil? Alhamdulillah, terima kasih Tuan Guru kita Datuk Haji Sahran. Dan ini adalah siri yang ketiga kita rasa. Jadi itu tidak dapat masa Al-Fadhil mengatakan soalan kita terlampau banyak sekarang bertubi-tubi dan dapat respon dan juga pernyataan daripada semua peserta yang tidak bertemu dengan kita punya program tersebut. Dengan itu sebelum saya meneruskan, tuan-tuan boleh lihat di dalam skrin biodata Al-Fadhil Ustaz Dr. Tuan Haji Muhammad Ali Abdullah Tinggalan Mufti Negeri Sabah. Untuk itu, untuk tidak membuang masa, saya terus saja kepada yang bagi Al-Fadhil Ustaz Dr. Tuan Haji untuk meneruskan program tersebut. Dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi bini'matihi tatimmus shalihat wa bifadlihi tatanazzalul barakatu wal khairat wa bitawfiqihi tatahaqqal maqasid wal ghayat alladzi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah wa azka salawatillah wa taslimatihi ala muallimin nas khair وهادي بشرية إلى الرشد وقائد الخلق إلى الحق ومخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد المقتدر حبيبنا وشفيعنا وأسوتنا وقدوتنا ومعلمنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه الذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون ورضي الله عمن دعا بدعوته واهتدى بسنته وجاهد في الله حق جهاده إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم
warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Tuan Pengurusi Majelis kita, Datuk Haji Sahran yang sentiasa setia bersama saya di dalam program kita ini. Oleh jawatan kuasa teknikal kita, ketua kampung kita, timbalan, dan para muslimin dan muslimat yang dapat bersama-sama kita pada hari ini di dalam program Tanya Ustaz. Biar tahu jangan keliru. Semoga program kita ini dapat memberikan manfaat bukan saja kepada orang Islam tapi juga kepada bukan Islam. Ialah maklum kita di Sabah ini hidup dengan pelbagai bangsa, pelbagai agama dan sebagainya. Jadi persoalan yang berkaitan dalam kehidupan kita di dalam masyarakat tidak hanya tertumpu kepada orang-orang Islam, tapi kita buka juga soalan kepada orang-orang yang non-Muslim juga. Tidak ada masalah untuk kita sama-sama berbincang mengenai bab-bab yang berkaitan, perkara-perkara yang berkaitan dengan sesuatu yang bersangkutan dengan kehidupan kita. Ustaz tidak mau berbicara panjang berkaitan dengan tajuk ataupun ini sesuatu yang ingin diberikan kepada Ustaz, memandangkan kita punya soalan ketika ini begitu banyak. Jadi kalau kita bicara tentang satu bab lagi ataupun Ustaz diberikan sedikit masa untuk membicarakan satu bab itu, jadi mungkin takut tidak berkesempatan. Jadi untuk selanjutnya saya sarankan kepada pengurusi majlis kita, Tuan Haji Datuk Sahran, untuk memulakan program persoalan ini. Silakan. Alhamdulillah. Terima kasih kepada media Al-Fadhil Ustaz Dr. Tuan Haji di atas ucapan tersebut. Untuk tidak membuang masa dan kepada semua para peserta yang menyertai program Tanya Ustaz dia tahu dan keliru, kita terus saja kepada soalan pertama ya. Ya Fadil Ustaz, terlalu banyak kalau kita punya soalan, dan saya terus saja kepada soalan yang pertama. Soalan pertama berbunyi seperti berikut. Assalamualaikum Al-Fadhil Ustaz Dr. dan Haji. Siapakah yang bersaksi? Siapakah saksi dan siapakah yang menyaksikan syahadat kita? Itu soalan pertama. Soalan kedua, apakah arti sunatullah itu? Dan soalan ketiga, apakah bulu kucing termasuk dalam najis? Bila bernajis, apakah bulu kucing yang terdapat pada pakaian ketika solat membatalkan solat? Dan apakah najis jika kucing berbaring di sajadah waktu solat selepas kucing kecil dan berak? Mohon pencerahan Al-Fadhil Ustaz. Ya, terima kasih atas soalan yang dikemukakan tadi oleh para audien kita. Yang pertama, soalannya berkaitan dengan kesaksian ini. Siapa yang bersaksi? Sebelum Ustaz menguraikan jawabannya, kita perlu tahu bahawa di dalam Islam sanksi juga ini. Sama ada yang bertanya ini orang Islam atau non-Muslim. Kan sebab dia punya soalan itu saya dapat baca macam seolah-olah dia menyuruh antum ke Islam. Sebab dia seolah-olah tidak tahu tentang saksi di dalam Islam. Islam ini membahagikan saksi ini kepada dua. Yang pertama, saksi yang berkaitan dengan hak Allah Subhanahu wa taala, dan yang kedua, saksi yang berkaitan dengan hak kita sesama manusia. Kalau saksi yang berkaitan dengan hak Allah Subhanahu wa taala, kita bahagikan kepada tiga. Yang pertama, berkaitan dengan saksi kita terhadap tuduhan seorang perempuan yang melakukan zina. Berapa saksi yang diperlukan di sini? Dia berdasarkan kepada firman Allah Subhanahu wa taala, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, walladzina yarmuna al-muhsanati summa lam ya'tu bi arba'ati syuhada
fajliduhum 80 jaldatan. Yang mana di dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala mengatakan orang-orang yang melontarkan tuduhan terhadap perempuan-perempuan yang suci, maka mereka harus mendatangkan 4 saksi. Dan sekiranya mereka tidak boleh mendatangkan 4 saksi, mereka ini harus dihukum ataupun direjam 80 kali. Ayat ini sekiranya seorang menuduh seorang perempuan itu melakukan zina, maka dia mesti mendatangkan 4 saksi. Sebab pertuduhan zina ini bukannya ringan, berat pertuduhan zina ini. Apalagi sekiranya perempuan itu mempunyai suami. Jadi Allah SWT tidak mengizinkan kita untuk mendatangkan 2 saksi sahaja. Mesti datangkan 4 saksi. Dan ini merupakan yang pertama. Kita bicarakan dulu orang yang bersaksi. Ini orang yang bersaksi. Yang kedua, di dalam hak Allah Subhanahu wa taala, ialah kita boleh mendatangkan 2 orang saksi lelaki. Berdasarkan kepada firman Allah Subhanahu wa taala, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, wastashhidu bi syahidain min rijalikum. Datangkan saksi 2 orang daripada kalangan laki-laki kamu. Contohnya seperti di dalam perkara-perkara pembunuhan, di dalam perkara-perkara mencuri. Kita tuduh, si Ahmad tu mencuri. Aku nampak dia ni mencuri masuk ke rumah si tu, si Karim. Dia mencuri itu. Dia tidak boleh tuduh begitu saja tanpa mendatangkan saksi. Artinya bila dia tuduh si Karim tadi mencuri kan, ataupun si Ahmad tadi mencuri, dia mesti bawa 2 orang saksi. Ada yang melihat bahawa si Ahmad masuk ke rumah itu, ataupun si Ahmad mengambil duit itu. Selagi dia tidak mendatangkan 2 saksi, tidak boleh dikira dia punya tuduhan. Yang ketiga, berkaitan dengan hak Allah Subhanahu wa taala, ialah kita boleh mendatangkan seorang saksi saja. 1 orang saksi laki-laki cukup. Ini dalam perkara contohnya melihat anak bulan Ramadan. Ibnu Umar radhiyallahu anhu mengatakan, tara an-nasu al-hilal fazahabtu aw ji'tu ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam faqultu lahu inni ra'aytuhu fa'amara an-nabi sallallahu alaihi wasallam bisiyam fasama wa amara an-nas bisiyam. Yang mana di dalam hadis sahih ini Ibnu Umar mengatakan manusia nampak anak bulan. Lalu aku pergi kepada Nabi SAW mengatakan bahawa ya Rasulullah, sesungguhnya aku juga nampak anak bulan. Lalu Rasulullah SAW cuma dengan kesaksian si Ibnu Umar ini, Nabi SAW berpuasa dan menyuruh manusia untuk berbuat puasa. Cukup dengan seorang saksi. Jadi di dalam hak Allah SWT ada 3 perintah. Mesti datangkan saksi, contohnya seperti zina. Mesti datangkan 2 saksi laki-laki, contohnya seperti mencuri ataupun membunuh. Dan cukup dengan seorang saksi, contohnya seperti melihat anak bulan Ramadan. Jadi orang yang bersaksi itu ialah mereka yang melihat perkara itu. Tapi siapa dia saksi di sini? Saksi di sini adalah orang yang berada di sekitar kita. Contohnya seperti mencuri ataupun membunuh. Jadi kan orang yang ikut sama bersaksi dengan kita itu ialah orang yang melihat keadaan itu. Yang itu yang kita namakan saksi. Okey, kita pergi kepada hak sesama manusia ni. Berapa orang saksi yang diperlukan di dalam perkara-perkara yang melibatkan kehidupan kita ni? Contohnya, yang pertama berkaitan dengan talak ataupun ruj'ah. Berkaitan dengan talak ataupun ruj'ah, memadai untuk kita mendatangkan 2 orang saksi yang adil. Berdasarkan kepada firman Allah Subhanahu wa taala, wa ashhidu zawal adli minkum. Datangkan 2 orang saksi yang adil di kalangan kamu. Artinya bila kita mentalakkan isteri kita, contohnya si Ahmad mentalakkan isteri dia, si Fatimah, sekarang aku ceraikan kau dengan 1 talak. Ada saksi yang dibawa oleh si Ahmad untuk menyaksikan bahawa dia telah menceraikan isteri dia, mesti mendatangkan 2 orang saksi. Kalau tidak, perkara itu tidak akan dapat diangkat ke mahkamah. Jadi perkara ini di dalam Islam mesti ada saksi, 2 orang saksi. Begitu juga sekiranya
Perkara tadi yang berkaitan dengan urusan jual beli kita, ataupun kita memberikan sewa kepada orang, ataupun ganaian kita, cukup seorang saksi. Aku sudah memberi, aku bagi dia yang tadi sebagian tu. Mana saksi kau? Di sini diperlukan seorang saksi laki-laki dan dua orang saksi perempuan. Kalau tidak ada seorang saksi laki-laki, tidak ada seorang saksi laki-laki bersama dua orang saksi perempuan, cukup satu orang saksi. Tetapi ini memerlukan sumpah dia. Dia tidak bersumpah. Aku bersumpah demi Allah Subhanahu Wa Taala, dan aku sudah menggadaikan tadi aku punya emas sama dia. Aku bersumpah, aku sudah memberikan sebuah rumahku kepada dia, dan dia kena bayar setiap bulan 200 ringgit. Begitu itu kesaksian. Kesaksian kepada orang yang ingin saksi mengenai penyewaan rumah dia ataupun mengenai dia telah mengadakan sesuatu yang mahal berharga. Berdasarkan kepada firman Allah Subhanahu Wa Taala, "Wa inna yakuna rajulaini wa rajulun wa imra'atan." Sekiranya tidak ada orang laki-laki atau nabi dengan seorang laki-laki dengan dua orang perempuan. Jadi ini bicara saksi di dalam Islam. Saksi dalam Islam itu maksudnya ialah apabila orang itu memberikan saksi terhadap sesuatu. Katakanlah saksi adalah orang yang menyaksikan itu yang digunakan saksi. Kemudian dia kata siapa yang menyaksikan kita punya saksi? Hanya dua saya ini, saya yang menyaksikan dia. Kalau berdasarkan kita punya Islam, betul-betul setiap kita yang perbuatan dulu akan disaksikan oleh orang mereka bukan nakir. Sebab perbuatan kita akan dicatatkan oleh orang mereka. Tidak ada satu perbuatan, tidak ada sesuatu bercapai pada kamu melainkan dicatat atau diberikan mungkin adalah hati. Mereka mungkin akan baikkan sekali kerana terjadi kebaikan yang keburukan. Jadi kesaksian kita, orang yang menyaksikan semuanya akan dicatatkan oleh mereka atas kesaksian yang menyaksikan itu. Artinya di sini kesaksian di dalam Islam bukan satu perkara yang mudah. Dia ada syarat-syaratnya. Mestilah seorang Islam, mestilah seorang yang akil betul. Mestilah banyak umurnya melewati 15 tahun, dan laki-laki dan perempuan melewati 12 tahun. Mestilah seorang yang adil di dalam Islam, dan kemudian mestilah dia tidak berlaku tentang kesaksiannya. Jadi saksi dalam Islam ini satu perkara yang benar yang memerlukan orang-orang yang tertentu untuk menyaksikan, bukan sembarang orang. Kalau dan contohnya tadi yang mencuri itu, kita ambil orang yang menjadi saksi pencuri, sama juga tidak diterima di dalam Islam. Begitu. Yang kedua, soalan yang kedua berkaitan dengan sunnatullah. Apa dia sunnatullah? Sunnatullah ini artinya ketetapan yang telah ditetapkan oleh Allah SWT. Di dalam ayat Al-Quran, Allah SWT berfirman, dia mengatakan, "Walan tajida bi sunnatillahi tahwila." Walan tajida bi sunnatillahi tahwila. Kamu tidak akan mendapati sekali-sekali perubahan di dalam sunnah Allah SWT. Tidak sekali-sekali kamu mendapati penyelewengan di dalam sunnah Allah SWT. Yang kita maksudkan sunnatullah ini ada tiga. Yang pertama, sunnatullah ketetapan Allah terhadap orang-orang yang baik, orang-orang yang mukmin, orang-orang yang taat kepada perintah Allah. Dan ketetapan Allah kepada mereka yang melakukan kebaikan ini akan dibalas dengan kebaikan, akan dibalas dengan surga. Firman Allah Subhanahu wa taala, "A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Man 'amila shalihan min dzakarin aw unsa wa huwa mu'min falyuhyiyannahu hayatan thayyibah wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun." Sesungguhnya orang-orang yang melakukan kebaikan, baik laki-laki ataupun perempuan, dan sedangkan beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, maka kami akan memberikan kehidupan yang bagus, dan kami akan membalas kebaikan yang dilakukan itu dengan pahala yang sebaik-baiknya.
yang tidak disangka-sangkanya. Jadi menunjukkan kepada kita Allah Subhanahu wa Ta'ala orang-orang yang melakukan kebaikan, orang-orang yang benar, maka akan mendapat pahala ganjaran pahala yang baik bagi dia sama ada di dunia maupun di akhirat nanti. Manakala semua berdoa kepada orang-orang yang melakukan dosa, orang-orang yang melanggar perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala, tidak mengikuti sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka sesungguhnya balasan mereka itu terbalik dengan balasan orang-orang yang melakukan kebaikan. Firman Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam surah Asy-Syura, "Innal mujrimina fi adzab jahannam khalidun." Sesungguhnya orang-orang yang melakukan dosa, orang-orang yang berbuat kejahatan, maka mereka dikekal di dalam api neraka. Ini ketetapan Allah kepada orang-orang yang melakukan kejahatan. Jadi ini dua perkara yang sering berkaitan. Yang pertama yang melakukan kebaikan, dan yang kedua yang melakukan kejahatan. Dan kita tengok ada sunat Allah SWT, ketetapan Allah SWT kepada kehidupan ini. Firman Allah SWT, "Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahar wal fulki allati tajri fil bahri musakharat baina as-sama'i wal ardi." Sesungguhnya inna fi khalqis samawati wal ardi, sesungguhnya di dalam penciptaan langit dan bumi ini menunjukkan kepada kita tentang tanda-tanda kebesaran Allah SWT. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahar, dan perbedaan musim, ada waktu malam, ada waktu siang. Dan ini ketetapan Allah SWT. Sekiranya Allah SWT tidak menetapkan waktu siang dan malam kepada kita, siang saja akan menyebabkan kita menghadapi kesukaran di dalam kehidupan. Begitu juga Allah SWT bagi kita malam saja, Enggak, kita dapat hidup. Jadi ketetapan Allah SWT ada siang, ada malam. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahar wal fulki allati tajri fil bahri bima yanfa'un nas, dan apa yang ada di lautan itu yang memberikan manfaat kepada manusia. Wa ma anzalallahu minas samai min ma'in fahiyya bihi al-ardh ba'da mawtiha, dan apa yang diturunkan oleh Allah SWT daripada langit, macam hujan sekarang ni, kebetulan kita hujan yang diturunkan Allah SWT kepada kita ini merupakan satu rahmat. Kalau Allah SWT tidak menurunkan hujan kepada kita, maka sudah tentu tanam-tanaman kita, kita punya cucu tanam tidak akan boleh hidup. Dan kita pun manusia sini akan merasa kepanasan. Jadi bagaimana mungkin kalau Allah SWT tidak menurunkan hujan kepada kita? Bagaimana mungkin kalau kita menghadapi panas sahaja, tidak ada hujan? Mungkin minum pun kita tidak dapat. Jadi ini merupakan ketetapan Allah SWT. Wa tasrifur riyahi was-sahabi musakhkhari baina as-sama'i wal ardh. Dan Allah SWT menjalankan awan itu, menjalankan langit, menjalankan angin itu juga merupakan ketetapan Allah SWT di atas muka bumi ini. Sesemua yang ada di atas muka bumi ini di bawah kawalan Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang sudah Allah Subhanahu wa Ta'ala tetapkan tugas dan peranan mereka masing-masing. Jadi ini merupakan ketetapan yang tidak boleh diubah. Hujan dia akan menurunkan air, matahari dia akan memanaskan bumi, lautan dia akan memberikan kebaikan kepada kita. Daripada lautan kita boleh dapat sotong, kita boleh dapat ikan, kita boleh dapat udang dan sebagainya. Yang ini merupakan ketetapan Allah SWT di atas muka bumi ini. Seperti mana Allah SWT juga menetapkan malam dan siang dosa. Jadi ketetapan Allah SWT ini kan berada dalam 3 peringkat. Yang pertama kepada orang yang baik, yang kedua kepada orang yang melakukan kejahatan, dan yang ketiga mengenai kehidupan di atas muka bumi. Inilah yang kita namakan sunnatullah, ketetapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita pergi kepada soalan yang ketiga, itu berkaitan dengan soalan yang ketiga. Apakah bulu kucing termasuk dalam najis? Bila bernajis, apakah bulu kucing yang terdapat pada pakaian ketika solat membatalkan solat?
Dan apakah najis jika kucing berbaring di sejadah waktu sholat selepas kucing dan berak? Ya, terima kasih Tuan Polisi. Berkaitan dengan kucing ini, dia ada perbezaan pendapat di kalangan para ulama. Jumhur ulama daripada Hanafiyah, Malikiyah dengan Hanabila, Hambali mengatakan boleh bulu kucing ini bukanlah najis. Dia berdasarkan kepada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Innaha laysat min najisin wa innama hiya min at-tawafina alaikum wat tawafat." Sesungguhnya kucing ini bukanlah najis, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan dia ini cuma seekor binatang yang memberikan kamu itu kesukaran. Sebab kucing ini kan selalu berada di rumah kita ataupun di rampiran yang kita kan, ini binatang yang kita katakan jinak kan, kita tidak disuruh kita untuk menzalimi kucing, disuruh kita untuk memberikan makan kepada dia, memberikan minum dan sebagainya. Sebab kalau kita menjahati binatang ini akan menyebabkan kita tidak masuk surga. Ada di dalam satu hadis sehingga jahanat al-mar'atu an-nar al-hurmatin habisatha. Seorang perempuan itu masuk ke dalam neraka disebabkan dia mengurung seekor kucing, tidak dimakan, tidak diberi makan, tidak diberi minum dan sebagainya. Jadi kucing ini merupakan satu binatang yang tidak sama kita, harus kita berikan dia makanan, berikan dia minuman. Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika bermuamalah dengan kucing, seekor kucing itu satu hari seekor kucing itu tidur di atas selendang Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak benar selendang itu dengan keras. Bahkan Nabi sallallahu alaihi wasallam membiarkan kucing itu tidur di selendang dulu. Ya, sebab itulah berdasarkan mazhab jumhur ulama Hanafiyah, Malikiyah dengan Hanabila mengatakan kucing bukanlah najis berdasarkan kepada hadis yang saya sebutkan tadi. Tapi Imam Syafi'i kita tidak. Imam Syafi'i kita mengatakan bahawa kucing sekiranya dulunya terkena kita punya jubah ataupun kain, maka tidak sah kita punya sembahyang. Syafi'i kata tidak sah. Syafi'i saja yang mengatakan tidak sah kita punya sembahyang sekiranya kita, kain kita, jubah kita dan sebagainya terkena bulu kucing, tidak sah sembahyang. Termasuk juga kucing itu berada di tinggal sajadah kita, di tinggal sembahyang kita. Syafi'i yang mengatakan demikian, yang sebab kita ini merupakan pengikut mazhab Imam Syafi'i. Jadi sekarang sekiranya seekor kucing itu habis dia kencing, habis dia berak kan, dia datang di sejadah kita, adakah sejadah kita itu akan turut bernajis? Ya, sebab kucing bukan macam manusia boleh bersuci dan sebagainya. Kucing ini tidak bersuci. Adakah kucing bersuci? Tidak ada kucing bersuci. Kalau ada kucing bersuci, besar pun boleh. Heran, tapi tidak ada kucing yang bersuci. Jadi apabila dia datang ke tempat sejadah kita, habis dia berak, habis dia kencing, yang mana najis itu belum kering lagi, masih menetap di badan dia, maka tidak dikira kita punya tempat sembahyang suci. Harus kita halau kucing. Apalagi di dalam mazhab Imam Syafi'i kita takut-takut bulu dia melangkap di tikar kita di tikar sembahyang kita. Imam Syafi'i mengatakan sekiranya bulu melangkap di tikar sembahyang, maka itu akan menyebabkan kita punya sembahyang tak sah. Sebab dalam mazhab Imam Syafi'i kita mestilah suci badan kita dan tempat kita sembahyang serta pakaian kita, badan kita dengan tempat sembahyang mesti suci di dalam mazhab Imam Syafi'i. Jadi sekiranya ada kucing menyebabkan kita bersembahyang itu tidak sah. Itu kena hati-hati. Jadi ada dua pendapat. Jumhur mengatakan kucing tidak ada masalah, tapi Imam Syafi'i mengatakan tidak bermasalah. Jadi dalam hal ini mana pun yang kita ikut, sebaiknya mensuruh sebenarnya khilaf kita keluar daripada persisirian yang berlaku di kalangan para ulama ini. Kita jelak-jelak. Kalau boleh di dalam sembahyang kita jauhkan nasihat kucingnya daripada tempat yang sembahyang kita. Takut
dia punya wudhu itu mengangkat sama kita akan menjadi sesuatu yang bermasalah kepada kita. Kita tak mau sembahyang kita tidak diterima oleh Allah SWT. Jadi sebaiknya dalam masalah negeri, apabila ada kucing di tempat sembahyang kita dibiarkan secara apa? Bagusnya pula diumpan atau dipukul. Kan itu menyiksa binatang. Kucing ini dia punya kotak, anak pun ni, kan? Sedangkan Nabi SAW dia membiarkan juga kucing itu hidup. Apalagi kita kan, jadi kita ikut asal Nabi SAW, kita halau dia secara apa? Bagus. Dan kita kalau kita mau sembahyang ingat jangan dipegang kucing itu. Takut dia kalau kita pegang kucing berenangkan dia bersihan di tangan kita kan. Jadi ya, jadi jangan pegang kucing kalau mau sembahyang. Jadi kalau sembahyang artinya waktu kita tidak mau sembahyang boleh, tidak ada masalah. Tapi dalam kita mau sembahyang sudah ada wudhu mau sembahyang ada kucing, nah sudah. Jadi jangan perkara itu jangan kita lakukan kalau boleh. Sebab itu berdasarkan pada mazhab Imam Syafi'i. Kita hati-hati yakinnya sih. Kita berhati-hati. Oke, selanjutnya untuk pengajian makan sudah selesai dari 3 soalan telah dijelaskan oleh Al-Fadhil Dr. Haji Sepedapati. Sekarang Al-Fadhil kita bagi dulu bagi Bapak dalam menjelas menanyakan soalannya. Jadi saya buka kepada Bapak untuk menanyakan beberapa soalan kepada Al-Fadhil Dr. Haji. Silakan. Yang bertanya sudah bagi nama dan terus saja kepada soalan seterusnya. Ambil dan what is what? What is what kata peserta? Kita berikan soalan kepada Bapak pula. Yang berpenjelas. Oke, kadang-kadang kita tidak dapat soal jelas daripada peserta formula. Saya perlu mengajukan soalan untuk menghubungkan pasal. Boleh bilang? Soalannya seperti berikut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dr. Haji. Saya ingin bertanya, bagaimana sholat yang khusyuk? Bagaimana cara untuk mencapai kekhusyukan tertinggi dalam sholat? Apakah hukumnya boleh atau tidak mengesahkan suara, mengeraskan suara bacaan sholat hanya agar sampai terdengar oleh telinga sendiri ketika menjadi makmum atau masa sholat sendiri? Mohon penjelasan besar. Soalan yang dibacakan di Tuan Komisi kita itu ada 3 soalan, kan? Satu soalan tapi dia dibacakan ini. Soalan ini. Yang pertama berkaitan dengan bagaimana kita untuk mencapai khusyuk di dalam sembahyang kita. Untuk yang kita mencapai khusyuk di dalam sembahyang kita perlu ingat bahawa perkara yang perlu kita perbaiki apabila sembahyang ialah wudhu kita. Ambil wudhu. Bila wudhu kita telah sempurna, insya-Allah kita punya sembahyang pun akan sempurna. Bagaimana mungkin kita punya sembahyang sempurna kalau wudhu kita tidak sempurna? Sebab itulah kita mengambil wudhu ini di dalam Islam berdasarkan kepada apa yang diajarkan
kepada kita, bukan kita sekadar ikut sayang yang berwudunya. Sebab ada yang merupakan perkara yang wajib, ada perkara merupakan perkara yang sunat dalam kita ambil air wudu. Jadi dalam masalah itu kita kena belajar bagaimana cara mengambil air wudu yang betul agar kita punya sembahyang itu betul. Sebab ada seorang sembahyang atau seorang sahabat, waktu Nabi SAW duduk di masjid, sahabat ini lambat sembahyang, lambat dia sampai di masjid. Jadi apabila dia menunaikan sembahyang, sesudah dia ambil wudu, kan, lepas dia sembahyang, Nabi SAW panggil dia, "As-salata?" Kau sembahyang kan? Dia kata iya. Sembahyang, aku sembahyang. Kata Nabi SAW, "Tawaddu', ambil kau wudu semasa ni, kemudian sembahyang lagi kau." Aina? Ya, sudah dia sembahyang, disuruh lagi Nabi SAW ambil wudu, kemudian sembahyang lagi. Nabi SAW dia orang yang kasyaf, dia tahu keadaan orang itu macam mana air wudunya. Walaupun Nabi SAW dalam macam kita menengok orang mengambil wudu satu-satu, tak. Nabi SAW tahu dia punya wudu tak betul, menyebabkan dia punya sembahyang tu tak betul. Okey, ambil wudu, sembahyang balik. Lepas dia sembahyang, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, panggil lagi Nabi SAW. Salat salam ya Rasulullah, salat itu. Tak, tawaddu' semua salat. Aina? Disuruh lagi Nabi SAW ambil wudu balik lagi. Kan? Kemudian sembahyang. Sudah sembahyang, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, dipanggil lagi Nabi SAW. Salaitan naam Rasulullah SAW. La, ma salaitan kata Rasulullah. Anda, kau pun sembahyang ni. Tawaddu' semua salat. 3 kali dia buat macam itu. Aina samsara tu. Kalau dah zuhur, kan, ataupun asar, 4 rakaat, 12 kali itu. Kan? Oh, nak panat itu. Bukan sembarangan. Jadi, kenapa Nabi SAW perlukan, titikkan dia punya ambil wudu itu? Sebab itu akan memberikan kesan kepada dia punya sembahyang. Kalau apabila dia sembahyang kali ketiga juga, tidak bunyi juga, barulah Nabi SAW panggil seorang sahabat untuk mengajar sahabat ini cara mengambil wudu dengan betul. Nampak itu di situ bagaimana Nabi SAW mengajar seorang sahabat ini untuk mengambil wudu dengan betul. Jadi artinya perkara wudu itu akan menentukan khusyukan kita di dalam sembahyang. Memang Imam Al-Ghazali merupakan seorang ahli tasawuf yang ada menukilkan berapa perkara yang boleh kita lakukan untuk mencapai khusyuk di dalam sembahyang. Yang pertama, dia kata apabila kita mengangkat takbir, maka mestilah kita harus ingat bahawa kita angkat takbir ini kita berhadapan dengan Allah SWT. Kita putuskan hubungan kita dengan dunia. Tidak lagi kita fikir dunia. Kita angkat takbir, Allahu Akbar. Jangan kita fikir lagi tentang dunia, dia kata. Ini kita kadang-kadang memikir lagi tentang dunia. Sedangkan takbir Allahu Akbar, kita tadi segar kita mana bersimpan ini? Kan dipaketkan ini di mana kan? Mikir lagi tentang dunia. Kan? Allahu Akbar. Ai bini ko tadi apa pula isuruhnya semua tu kan? Masya-Allah. Mikir lagi kita macam-macam kita fikir. Allahu Akbar. Ai cerita tadi sudah kunci kan dah? Masya-Allah. Jadi macam-macam kita fikir. Jadi bila kita angkat takbir, kata Imam Al-Ghazali, jangan fikir tentang dunia lagi. Begitu juga dengan para tabi'in yang dahulu. Apabila kita lihat seorang tabi'in, kenapa dia angkat takbir sampai 3 kali? Dia kata, bila saya angkat takbir, saya cuba untuk menghadirkan Ka'bah itu di hadapan saya. Selagi saya takbir, saya nak nampak tu Ka'bah, saya nak bawa dia. Sampai dia nampak Ka'bah itu, Allahu Akbar, baru dia teruskan sembahyang dia. Agar dia dapat mencapai khusyuk di dalam sembahyang. Itu yang pertama, takbir saja sudah kita menghilangkan kita punya fikiran mengenai ke dunia ini, hilangkan mengenai perkara dunia. Yang kedua, apabila kita membaca ayat-ayat di dalam sembahyang kita, mestilah kita faham makna ayat-ayat yang kita baca. Allahu Akbar kabira. Ya Allah, Tuhan yang Maha Besar. Alhamdulillah katsira. Segala puji bagi Allah dengan sebanyak-banyaknya. Wa subhanallahi bukratan wa asila.
dan Maha Suci Allah pagi dan petang. Kan? Artinya setiap bacaan yang kita baca itu kita mesti faham. Macam mana kita boleh orang kata membaca ayat kita tidak boleh faham? Kan alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Kita nak faham makna ini Fatihah. Macam mana kita boleh khusyuk dalam sembahyang? Kalau Fatihah pun kita tidak boleh faham, macam mana? Ibarat kata orang burung kakak tua bercakap tapi tidak faham dia punya makna. Ya kan? Burung kakak tua pandai bercakap kan? Tapi dia tak tahu apa yang dia cakap. Begitulah kita di dalam sembahyang. Kita pandai membaca, bacaan kita sedap kan? Alhamdulillahirabbil alamin. Itu sedap bacaan. Kan? Orang dia sedap bacaan. Tapi tidak tahu. Alhamdulillahirabbil alamin itu tidak tahu apa makna. Macam mana? Jadi kalau kita tidak tahu makna, sukar untuk kita sekali mencapai khusyuk di dalam sembahyang. Kurang-kurangnya mesti faham. Tidaklah kita artinya bila kita baca Bismillahirrahmanirrahim itu kita mesti tahu dia punya makna satu-satu. Kita hadirkan makna dengan nama Allah yang orang lagi manusia ni. Tidak, maksudnya secara umumnya kita faham itu makna apa yang kita baca. Baru kita dapat mencapai khusyuk. Cuba apa kita try ni? Kita try supaya Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil. Kita faham apa yang kita baca. Adakah kita teringat tentang dunia? Tidak, kita teringat. Itu artinya kita mencapai khusyuk di dalam sembahyang. Yang ketiga kata Imam Al-Ghazali, ketika kita membaca dalam kita rukuk ataupun sujud tu, subhanallah rabbil azim wa bihamdi, subhanallah rabbil a'la wa bihamdi. Itu juga kita mesti mengucapkannya dengan tertib dan tersusun ayatnya. Subhanallah rabbil azim wa bihamdi. Dengan tenang kita membaca subhanallah rabbil a'la wa bihamdi. Barulah kita merasakan satu yang kelainan di dalam kita punya jiwa. Kalau itu pun kita sebarangan saja membaca subhanallah rabbil azim wa bihamdi, subhanallah rabbil azim wa bihamdi, mau cepat-cepat saja, macam mana mencapai khusyuk dalam sembahyang? Enggak boleh. Kita Imam Al-Ghazali. Yang ketiga, kita mesti tahu bahasa Arab. Sebab bacaan yang kita baca di dalam sembahyang itu bahasa Arab. Kalau kita tidak tahu bahasa Arab, yang baris atas kita baris ke bawah, baris depan kita baris ke atas, ini macam mana tu? Berubah dia punya makna. Kan? Kita sedap saja membaca, tapi dia punya makna berubah. Masya Allah. Kita baca siratal ladzina an'amta 'alaihim, siratal ladzina. Surat itu, tapi kita baca siratal ladzina, siratal ladzina. Kita bukan baca siratal ladzina. Maknanya berubah. Siratal ladzina itu jalan lurus. Siratal ladzina itu sikat. Ini ada sikat dalam sembahyang. Masya Allah. Jadi artinya di sini kita mesti faham dua bahasa Arab itu. Dan kemudian kita punya makhraj, huruf itu mesti baik kita sebut. Jangan kita nak sebut kita makhraj kita itu tidak mengikut apa yang sepatutnya. Al-ladzi sepatutnya kita sebut al-ladzi, kita sebut al-ladzi. Al-ladzi. Mana ada al-ladzi di dalam bahasa Arab? Tidak ada al-ladzi. Al-ladzi, bukan al-ladzi. Tidak ada al-ladzi ada dalam bahasa Arab. Kita sebut an'amta 'alaihim, kita sebut an'amta 'alaihim. Ain itu tak berbunyi. An'amta 'alaihim. Apa makna dia an'amta 'alaihim? Dengan an'amta 'alaihim perbezaan makna yang begitu besar. Jadi harus kita ingat bahawa makharijul huruf kita, sebutan huruf kita juga akan menyebabkan perubahan makna di dalam kita punya bacaan. Ini juga mempengaruhi kita punya khusyuk di dalam sembahyang, kata Imam Al-Ghazali. Jadi itu merupakan cara-cara bagaimana kita dapat mencapai khusyuk di dalam sembahyang kita. Kemudian saya teringat Ustaz pernah membaca satu karangan daripada seorang penulis Indonesia, bersujud di keheningan malam. Masya Allah. Buku ini
basic lah di Indonesia. Bersujud di keheningan malam. Buku tu. Bila kita baca, Masya Allah, dia seolah-olah melahirkan satu ketenangan kepada kita. Ketenangan yang luar biasa. Kalau boleh cari buku tu, cari bersujud di keheningan malam. Beli buku tu dan kamu cuba baca. InsyaAllah akan melahirkan satu yang bagaimana kamu dapat mencapai khusyuk di dalam sembahyang. Di dalam buku itu dihuraikan bagus, cantik buku tu. Buku tu cantik. Bila kita baca, kita merasakan sesuatu yang lain. Sebab kalau kita baca buku tu, ada kelainan macam itu. Memang penulisnya orang yang mengamalkan apa yang dia tulis. Jadi kita selain daripada berusaha tadi memperbaiki wudhu kita, memperbaiki kita punya bacaan, memahami kita punya bacaan, membaca bacaan dengan bagus, dan selain daripada itu kita juga membaca buku yang dapat meningkatkan kita punya kekhusyukan di dalam sembahyang. Itu cara sembahyang yang paling tinggi yang dapat kita capai. Dan yang kedua, soalan yang ketiga, soalan yang ketiga, apakah hukumnya boleh atau tidak mengeraskan suara bacaan solat hanya agar sampai terdengar oleh telinga sendiri ketika menjadi makmum atau masa solat sendiri? Ya, soalan ini dia kata, apakah perlu kita mendengarkan bacaan kepada telinga kita? Maksudnya lebih kurang macam itu. Ada rukun-rukun yang tertentu seperti Fatihah ataupun salam, Assalamualaikum warahmatullahi, yang perlu didengar oleh kita punya telinga. Adapun bacaan-bacaan yang doa iftitah, Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira subhanallahi bukratan wa asila, itu tidak perlu kita pujian lillahi, itu tidak perlu kita dengarkan di telinga kita. Tapi surah Fatihah, iya. Surah Fatihah kita mesti dengarkan di telinga kita. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Dengar di telinga kita. Bacaan itu dengar di telinga kita. Sebab itu merupakan syarat di dalam suratul Fatihah. Syarat di dalam suratul Fatihah yang dia kata yang pertama al-muwazah. Berturut-turut kita membaca Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Berturut-turut. Bukan Bismillahirrahmanirrahim, ihdinas siratal mustaqim, arrahmanirrahim. Kita terbalikkan. Tidak. Tidak, itu artinya dia bukan berturut-turut. Itu artinya kita menterbalikkan. Itu syarat yang kedua, dia kata mesti tertib. Kita mesti baca ayat itu satu. Kalau tidak betul kita punya sembahyang. Yang ketiga, an yasma' qira'atahu nafsahu. Apa yang dia baca itu telinganya dengar. Apa yang dia baca itu telinganya dengar. Yang keempat, adam al-lahn al-muqilla lil ma'na. Dia tidak membaca salah menyebabkan perubahan kepada makna. Yang ini memainkan makharijul huruf. Memainkan makharijul huruf. Allah yukhalliluhu kalamun ajnabiyyan. Yang seterusnya dia tidak ada perkataan yang bukan Arab yang termasuk di dalam kitabnya suratul Fatihah. Contohnya kita sembahyang Allahu akbar, Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahirabbil alamin. Surah kita tidak bagus. Ini batal Fatihah dia. Sembahyang tidak batal, kan? Fatihah dia batal. Kalau dia macam itu sengaja untuk ini Fatihahnya batal, kena ulang balik Fatihah itu. Dan kata ulama, ada setengah ulama mengatakan bukan saja Fatihah batal, sembahyang pun batal, bubar. Ini bahaya ni. Jangan main-main. Dan yang seterusnya yang keenam, mura'atul tasydid. Kita menjaga tasydid. Artinya bacaan ada yang tanda ini ini sabtu tu dalam bacaan. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ada tekanan dia. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ustaz dulu belajar di Jordan, belajar Fatihah itu 1 bulan, Pak. Kan? Kalau kamu Fatihah ni kamu belajar cepat, kan aina anda boleh bani. Dan kami pun belajar 1 bulan. Kira ustaz sudah waktu kami di sana, ustaz sudah begitu. Kan? Belajar Fatihah pun 1 bulan.
Syekh itu kata tak betul kau punya bacaan ni. Ulang balik, mati kau. Ya memang Bismillah pun kau salah. Aina tak betul dia kata. Iqra' maratan ukhra. Baca sekali lagi. Sampailah kau betul-betul kan? Baru dia kata okey. Baca ayat yang kedua. Alhamdulillah. Alhamdulillah ya Rabbil alamin. Baca ayat yang kedua. Itu pun mau jual bersangkut. Tak betul, baca balik, ulang balik. Nah, bukan main-main sembarangan itu ni kau belajar ni. Jadi artinya kita belajar ni kena sabar. Artinya setiap apa yang kita baca yang rukun qauliyah, yang ada percakapan, Fatihah, salam, yang itu mesti dikuatkan, didengarkan oleh telinga kita. Memang Fatihah itu berbeza pendapat di kalangan para ulama. Macam mazhab kita Imam Syafi'i mengatakan bahawa walaupun kita ikut menjadi makmum kepada imam, kan imam tu kita dengar dia punya bacaan Fatihah, semasa kita dengar Fatihah dia, contohnya dia baca kuat Fatihah, ataupun kita nak dengar contohnya dalam sembahyang zuhur dan asar kita nak dengar dia punya bacaan Fatihah, makmum mesti baca Fatihah. Makmum itu mesti wajib baca Fatihah. La salata liman lam yaqra bi Fatihatil kitab. Tidak ada sembahyang bagi orang yang tidak membaca suratul Fatihah. Mazhab kita Imam Syafi'i, mazhab Imam Hanafi tidak lain. Mazhab Imam Hanafi dia kata Fatihah tak payah dibaca. Kau ikut saja dengan imam kau. Man kana lahu imam fa qira'atul imam lahu qira'ah. Siapa yang ada imam, maka bacaan imam itulah bacaannya. Jadi Imam Syafi'i tidak mewajibkan kita baca Fatihah, tak payah baca, dia kata Fatihah. Begitu juga dengan mazhab Imam Hambali dengan Maliki. Maliki kata dengan Hambali kalau dengar bacaan imam tu Fatihah tak payah dibaca. Tapi kalau nak dengar perlu dibaca. Dia kata, "Wa idza quri'a al-Qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun." Dalam surah Al-A'raf ayat yang ke 102. Setinggal ayat itu bahawa apabila dibacakan Al-Quran itu maka hendaklah kamu dengar dan semoga kamu mendapat rahmat. Jadi artinya di situ ulama berselisih pendapat berkaitan dengan Fatihah ini. Tapi bagi kita mazhab Imam Syafi'i mesti baca. Itu Fatihah, tapi salam mereka bersepakat bahawa mesti didengar oleh telinga. Kalau kau bau kan, tak bersalam ini Assalamualaikum warahmatullahi, kan, tak kau bersalam, tidak ada Assalamualaikum warahmatullahi, kau begini saja, bau tu. Yalah, ni minta maaf saja yang audien bau ni artinya dalam bahasa sahabat kita artinya tidak boleh bercakap, bau ni. Artinya keluar pula bahasa sahabat kan. Artinya ini macam ini apa nama ini bisu kan. Bisu artinya dia tidak bercakap, ya, tidak bercakap. Jadi artinya mesti Assalamualaikum warahmatullahi. Salam yang pertama. Yang kedua dia tak salam pun tak apa. Sebab Ibnu Mas'ud berkata, dia kata ra'aitu an-nabi sallallahu alaihi wasallam anna nabi sallallahu alaihi wasallam kana yusallimu an yaminihi wa an shimalihi hatta yura bayad khaddihi, sehingga nampak dia kata pipi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi SAW berkata Assalamualaikum warahmatullahi, Assalamualaikum warahmatullahi. Kedengaran suara Nabi. Jadi yang kita pula tidak mengikut sunnah, kenapa? Tidak boleh. Artinya di situ kita kurang-kurangnya salam tadi mesti kedengaran oleh telinga kita. Assalamualaikum. Tapi bila kita punya kawan muslim bagi salam, janganlah pula kita menjawab Waalaikumsalam warahmatullahi. Nah kalau kita menjawab, batal sembahyang kita. Kecuali yang sebelah kiri kita ada apa? Tapi kalau kan ini wajib. Artinya kita menjawab soalan itu akan menjawabkan kita punya sembahyang batal itu. Ya. Okey, alhamdulillah sudah 4 soalan. Al-Fadil jawab soalan. Jadi kita bagi tulang terus kepada peserta di dalam Zoom sekarang. Mohon kaum Adam boleh insyaallah. Mohon kepada unmute-kan dan terus saja soalan.
Mohon ulang soalannya, tidak berapa jelas. Bergerumba di admin sekarang. Ataupun kalau boleh letak dekat dalam chat group, saya akan tolong bacakan. Ataupun call nanti. Assalamualaikum. Soalan yang berbunyi, Ustaz, saya mendirikan rumah tangga selama 6 tahun. Di awal perkahwinan saya menikah karena istri saya sudah mengandung sebelum nikah. Ada orang mengatakan anak saya hilang. Di dalam admin kami tidak berapa jelas. Dan kalau boleh sekali lagi, dan untuk menjiwatkan masa juga, kalau boleh chat ataupun WhatsApp dekat grup di UQ2 dan saya tolong bacakan, InsyaAllah. Okey Ustaz, saya sudah dapat punya chat ni. Soalannya adalah seperti berikut. Assalamualaikum Al-Fadil Ustaz. Saya telah mendirikan rumah tangga selama 6 tahun. Di awal perkawinan saya, pernikahan karena istri saya sudah mengandung sebelum nikah. Ada orang mengatakan anak saya tidak sah status dan pernikahan saya tidak sah. Apakah benar? Kedua, bagaimana dengan status anak saya? Yang seterusnya, adakah sah statusnya? Dan kalau nikah itu misalnya tidak sah, adakah selama bertahun-tahun ini saya berzina dengan istri saya? Mohon penjelasan bagi kemuskilan saya ini. Al-Fadil Ustaz. Terima kasih. Terima kasih yang bertanya, terima kasih ya Tuan Pengurusi yang menyampaikan soalan tadi. Yang mana soalan ini merupakan soalan yang besar rasa perlu kita jawab, sebab dia berkaitan dengan kehidupan yang melibatkan hukum terhadap seorang itu. Dia ceritanya tadi, dia kata dia sudah kahwin 6 tahun begitu. Tapi masalahnya di peringkat permulaan ketika dia kahwin, dia sudah melakukan sesuatu yang tidak baik kepada istri dia. Artinya orang sudah melakukan perbuatan yang inilah sebelum dia kahwin. Jadi apabila orang terbuat perbuatan itu sebelum kahwin, kemudian dia kahwin, adakah dia punya perkahwinan dikira sah? Yang ini dia melibatkan banyak hukum. Dia melibatkan juga anak itu, dan juga dia melibatkan anak yang selepas dia. Apakah anak yang selepas dia itu dikira zina? Sebab berdasarkan kepada firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah At-Talaq ayat yang keempat, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, wa awlatul ahmal ajalahunna ayyadna hamlahunna. Dikatakan bahawa perempuan yang mengandung itu tempoh masa dia ataupun iddah dia sampai dia melahirkan seorang anak. Jadi artinya seorang perempuan itu, adakah seorang perempuan yang sudah hamil itu adakah boleh dikawinnya ataupun tidak? Yang berdasarkan kepada 4 mazhab juga. Pasal kemukakan juga pendapat 4 mazhab ini, baru kita lihat mana yang sesuai untuk dia laksanakan di dalam dia punya urusan perkawinan tadi. Yang pertama di dalam mazhab Imam Hanafi dan mazhab Imam Malik dan mazhab Imam Hambali, dia mengatakan la tuqa hamil hatta tadha. Imam
Malik dengan Imam Hambali mengatakan jangan dicampuri, digauli seorang perempuan yang sudah mengandung sampai dia melahirkan anak. Artinya dilarang kita untuk mengawini perempuan yang sudah mengandung. Imam Maliki dan Imam Hanafi tidak membenarkan perempuan yang sudah mengandung untuk dikawini, tidak dibenarkan di dalam mazhab Imam Malik dan Imam Hambali. Tapi dalam mazhab Imam Syafi'i dan mazhab Imam Hanafi, dia membenarkan. Macam tadi itu, perempuan sudah mengandung, kan? Mazhab Maliki dengan Hambali tidak benarkan, tapi Syafi'i dengan Hanafi membenarkan perempuan itu untuk dikawin. Walaupun perempuan itu mengandung, dibenarkan untuk dikawin dalam mazhab Imam Syafi'i dengan mazhab Imam Hanafi. Cuma perbezaan di dalam mazhab Imam Hanafi, perempuan yang mengandung itu kalau dia kawin, dia tidak boleh gauli. Faham tak? Artinya tidak boleh dicampuri perempuan itu. Sehingga perempuan itu melahirkan. Dia boleh kawin, akad nikah, lepas kawin dia tidak boleh campur dengan perempuan itu. Perempuan itu mungkin ialah kalau tinggal satu rumah ini panas juga ni, kan? Ada negatif, ada dengan positifnya, kan? Jadi benda itu payah untuk kita sekat, payah untuk dilarang. Jadi terpaksa mungkin berpisahlah kejap. Walaupun sudah kawin terpaksa dipisahkan sekejap. Sebab kata Imam Hanafi berdasarkan kepada hadis Nabi SAW, la yahillu li'imri'in yu'minuna billahi wal yawmil akhir an yuski ma'ahu zar'a ghairihi. Dia katakan seorang yang Islam itu yang beriman dengan Allah dan hari kiamat, kan tidak boleh dihalalkan bagi dia untuk menumpahkan air dia itu ke atas air orang lain. Artinya maksudnya begitu, artinya takut berlaku pencemburuan nasab. Artinya sudah perempuan itu sudah mengandung, kemudian baru digauli lagi, akan menyebabkan adanya pencemburuan nasab di dalam perut perempuan itu, di dalam janin perempuan itu. Jadi Imam Hanafi tidak membenarkan untuk digauli perempuan itu. Tidak benarkan. Imam Hanafi boleh kahwin tapi tidak dibenarkan untuk digauli. Bagi Imam Syafi'i pula boleh kahwin dan boleh gauli. Dia lagi hebat. Boleh kahwin dan boleh gaul, boleh perempuan itu dia kata. Sebab kata Imam Syafi'i, dia tidak ada kehormatan air mani yang perempuan itu mengandung, kehormatan air mani itu tidak ada, dia kata. Artinya sepatutnya tidak perlu dia hormati kandungan itu. Bagi Imam Syafi'i, kan? Sebab al-walad bil firash walil akhir al-hajar. Anak itu untuk pernikahan yang sah. Jadi kalau dia bukan pernikahan yang sah, minta maaf saya cakap pelacur, anak payah dihormatkan dia punya kandungan itu, dia kata. Anak payah dihormat kandungan perempuan yang sedang mengandung sebelum nikah itu, anak payah dihormat. Dan tidak ada hubungan nasab pun antara dia dengan itu anak, dia kata. Anda ada hubungan nasab. Jadi Imam Syafi'i di dalam kitab Futuhatul Wahhab yang dikarang oleh Sulaiman Al-Jamal boleh dibenarkan untuk digauli. Jadi berdasarkan kepada 4 pendapat ulama yang kita rungkaikan tadi, menunjukkan kepada kita bahawa yang perkahwinannya tadi memang sah dengan isteri dia, dengan memang sah dengan isteri dia itu, dan anak-anak yang lahir selepas dia sesudah diorang bernikah, yang itu anak-anak dikira anak-anak yang sah nikah, tidak ada masalah. Cuma anak yang dikandung oleh isteri dia sebelum diorang bernikah, anak yang itu, yang ini ulama berselisih pendapat mengenai masalah ini. Ulama dalam mazhab jumhur ulama Hanafi, Maliki dengan Hambali mengatakan bahawa sekiranya anak itu lahir dan anak itu perempuan, tetap tidak boleh dinikahi oleh lelaki tadi. Lelaki-lelaki lain tidak boleh kahwin dengan perempuan anak itu apabila dia besar nanti. Tapi Imam Syafi'i membenarkan. Imam Syafi'i dia kata boleh kahwin dengan anak-anak perempuan itu. Cuma saja dia menghukumkan makruh sekiranya kita yakin bahawa yang dikandung itu memang anak kita, dari hasil daripada kita punya cakap kasar sikit, air mani kita, itu dia kata sebaiknya jangan dikawin. Tapi kalau kita tidak tahu daripada mana dia punya ni, boleh dikawin dalam mazhab Imam
Syafi'i. Jadi perkara ini merupakan satu perkara yang berat. Jadi sebaiknya isteri ataupun suami tadi bertaubat di atas kesalahan yang dorang lakukan. Taubat nasuha, mudah-mudahan taubat yang mereka lakukan itu akan mendapat keampunan daripada Allah Subhanahu wa taala, dan kesalahan yang mereka lakukan itu diubah dengan kebaikan. Tapi perkahwinan itu tetap sah, tidak ada masalah perkahwinan itu. Teruskan, tidak ada masalah. Ya. Terima kasih Al-Fadhil. Ini ada beberapa soalan juga daripada kaum Hawa nih. Saya terus saja, saya ambil lebih kurang dalam 3 soalan ya. Soalan yang pertama, betulkah jika istri memarahi suami, meninggikan suara pada suami, dan bersikap kurang ajar pada suami, solatnya tidak diterima selagi tidak meminta maaf pada suami? Soalan kedua, kalau seorang istri panggil suami dengan panggilan Abah, dan suami panggil istri dengan panggilan Umi, adakah dibolehkan? Kalau boleh, adakah hadis dan dalil yang menyokongnya? Dana kali tidak boleh, adakah hadis dan dalil yang menyokongnya? Yang ketiga, Ustaz, kalau suami meninggal, dia tinggal lagi apa-apa harta pun, tetapi meninggalkan hutang saja. Hutang perlu dibahagikan secara faraid atau ditanggung oleh istri saja. Mohon pencerahan. Terima kasih Tuan Pengurusi. Yang soalan pertama saya ingat macam ini, apabila istri marah kepada suami dia, ya? Ya, betulkah jika istri memarahi suami? Ya. Artinya si istri cakap kasar dengan suami kan, ataupun dia berkomunikasi dengan suaminya dengan tidak yang selayaknya. Yang mana ini di dalam Islam, Ustaz ingat saya pernah sebut hadis di pengajian kita di minggu yang lalu. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Lau kuntu amiran ahadan an yasjuda li ghairillah la amartu al-mar'ata an tasjuda li zawjiha." Dan Nabi SAW, sekiranya aku menyuruh seorang itu untuk sujud selain daripada Allah SWT, artinya kalaulah dibenarkan seorang itu untuk sujud kepada orang lain selain daripada Allah SWT, dan Nabi SAW, sudah tentu aku menyuruh seorang perempuan itu untuk sujud kepada suaminya. Disebabkan besarnya hak seorang suami terhadap seorang istri. Jadi artinya di sini, apabila hak suami itu besar terhadap seorang istri, tidak bolehlah seorang istri itu bersikap kasar kepada suami dia. Sebab itu dikira benda-benda yang boleh menjerumuskannya ke dalam neraka, yang boleh mendatangkan kemurkaan Allah SWT. Seorang istri wajib bagi dia untuk taat kepada suami dia. Apa kata Nabi SAW? Idza al-mar'atu idza salat khamsaha aw samat syahraha aw farijat aw hafizat farjaha aw ata'at zawjaha qila laha udkhuli al-jannata min ayyi abwabil jannah syi'ti. Di dalam hadis ini Nabi SAW bersabda, sekiranya seorang perempuan itu dia semayang, melakukan semayang taat 5 kali sehari semalam, kemudian dia berpuasa pula dalam bulan Ramadan, kemudian dia menjaga dia punya kehormatan diri, tidak keluar rumah berhias dan sebagainya, dan dia pula mentaati suaminya, akan dikatakan bagi perempuan itu, masuklah kau ke dalam syurga. Syurga mana yang punya kamu, silakan masuk. Jadi artinya seorang perempuan ini, apabila dia telah melakukan perintah-perintah yang diwajibkan oleh agama kepada dia, dia pula mentaati suaminya, maka itu peluang untuk dia masuk ke dalam syurga. Tapi sebaliknya, sekiranya dia memaki suaminya tanpa kesalahan, marah kepada suaminya, menyebabkan suaminya murka kepada dia, akan menyebabkan dia ini tidak dipandang oleh para malaikat. Tidak akan dipandang oleh para malaikat. Sebab itulah, apabila ini suami marah, maka caranya dia biarkan istri dia
tidur di luar bilik. Jadi akibat yang semacam ini, mereka tidak akan memandang kepada perempuan yang semacam itu. Jadi hukumnya berat tu. Bukan senang. Kalau suaminya itu jenis yang seorang yang bagus, seorang yang taat di dalam agama, dia buat macam begitu, dia marah-marah, aina. Lainlah tadi kalau suami yang memang samsi, kan? Suami yang memang kaki main judi, kaki sabung ayam, kaki kelab malam, itu lain. Dia marah itu lain. Itu kena pada tempatnya, kan? Tapi kalau yang suami yang kau yang pergi sembahyang, suami yang kau yang bagus, tak pernah buat jahat, kau marah-marah macam begitu, itu jaga perempuan yang semacam begini. Sebab itu apabila Nabi SAW ditanya, ya Rasulullah, waqila ya Rasulullah, ayyun nisa'i khair, ya Rasulullah, perempuan mana yang terbaik ini? Dan Nabi SAW, allati tasurruhu idza nazar, apabila kau melihat kepada perempuan itu rasa senang hati. Ya kadang-kadang minta maaf cakap, kita punya isteri ini, kita balik ke rumah mungkin berserabut kepala kita, nampak kepada bini kita. Jadi masalah ini sama kita, kan? Bukan pula kita senang balik ke rumah senang hati, berserabut pun kita punya pikiran, nampak isteri kita. Dari jauh lagi, kamu dari kereta mau balik ke rumah itu, memikir kita, macam mana aku punya bini, macam mana? Ini susah. Yang kedua, dia katakan, Cicu tuti'uhu idza amara, perempuan yang taat patuh kepada suaminya apabila dia disuruh untuk melakukan kebaikan. Wala tusallifuhu fi nafsiha wa maliha, dan perempuan ini tidak bercanggah ataupun tidak menyenai, membangkang suaminya mengenai dirinya dan harta dia, kan? Jadi artinya di situ, kalau suami berkehendak kepada dia, dia kena ikut, kena patuh. Jangan tidur malam, kan, membelakang, masih membelakang saja sama suami. Itu tak boleh. Minta maaf saya cakap ini, cakap kasar sikit bahasa. Maksudnya artinya perempuan ini begitulah keadaannya, dia mesti taat kepada suaminya agar tidak menjerumuskan dia ke kemurkaan Allah Subhanahu Wa Taala. Dan begitu juga mengenai hartanya. Kalau suami sikit susah sikit tu bantu tak apa, kalau ada duit tu kan. Ini RM1 pun susah mengasih sama suami. Macam mana? Bantulah suami itu. Itu suami kau juga orang yang bertanggungjawab terhadap keselamatan diri kau. Tidak salah kita membantu suami, malahan kita dapat pahala kita membantu suami kita. Jadi seorang perempuan tu harus diingat bahawa dia harus taat kepada suaminya. Sebab itulah seorang perempuan apabila dia sudah kahwin, kalau ada dua yang memanggil sama dia, mamanya pun panggil dia, Fatimah, mari kau dulu. Tapi lakinya, Fatimah, sini kau dulu, ada mau bercakap. Mana satu dia pilih? Dia pun bingung, mamanya kah? Ataupun suaminya? Bagi perempuan ini, dia kena pilih suami dia, bukan mama dia. Lain dengan laki-laki. Kalau laki-laki yang panggil mamanya sekali, mari kau sini. Bininya panggil, bang, mari kau sini dulu. Mana satu dia laki-laki yang ikut ini? Dia kena pergi kepada mama dia. Nampakkah perbezaan antara laki-laki dengan perempuan itu? Jadi seorang perempuan dia mesti taat kepada suaminya lebih daripada mama dia. Di dalam perkara-perkara kebaikan. Kalaulah syurga itu ditapak kaki ibu, yang boleh membawa kita kepada syurga, kan, apabila kita melakukan kebaikan kepada ibu, apalagi bagi seorang perempuan terhadap suami dia. Jadi itu harus kita buat perbincangan dan kita memikirkan semasa-masanya macam mana perempuan ini apabila dia sudah bersuami. Atau tidaklah bermaksud di situ apabila dia sudah bersuami dia harus meninggalkan orang tua dia, mama bapak dia. Tidak. Jadi kalau mau memilih suami itu, biarlah suami yang bagus, suami yang faham benda itu. Kalau si isteri mau pergi ke tempat mak bapak dia, melihat mak bapak dia, mengubati mak bapak dia, tidak ada masalah, pergilah kau. Balik kau. Berapa kau mau? Sebulan? Boleh, pergilah kau. Berapa kau mau? Setahun? Setahun dah lah, boleh kan? Mati kita. Jadi kalau sekadar dalam jangka masa yang kita boleh tahan, kan, okey dah, dan salahkan, kita benarkan isteri kita. Jadi itu saja. Soalan yang kedua itu, Ustaz,
Kalau seorang istri panggil tadi sudah ya. Dan yang ketiga pula, Ustaz, kalau suami meninggal, dia X tinggalkan apa-apa harta pun, tetapi meninggalkan hutang sahaja. So hutang perlu dibagikan secara faraid atau ditanggung oleh istri saja. Oh ya, yang saya teringat yang soalan kedua berkaitan apabila si suami panggil istri dia Umi kan? Ya. Kemudian si istri panggil suami dia. Soalan yang kedua itu, kalau seorang istri panggil suami dengan panggilan Abah dan suami pula panggil istri dengan panggilan Umi, adakah dibolehkan? Kalau boleh, adakah hadis dan dalil yang menyokong dalil tersebut? Mohon pencerahan. Ya, ini berkaitan dengan perkara zihar ini di dalam Islam. Zihar ini apabila kita menyamakan istri kita itu dengan ibu kita. Ini zihar di dalam Islam. Kita namakan dia zihar. Yang ini ada dalam suratul Mujadalah ayat yang kedua. Firman Allah Subhanahu wa taala, "A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Alladzina yudhahiruna minkum min nisa'ihim ma hunna ummahatihim in ummahatuhum illa allati waladnahum wa innahum la yaquluna munkaran minal qawli wa zura wa inna Allaha la'afuwwun ghafur." Di mana di dalam ayat ini kan apabila kita menyamakan istri kita dengan ibu kita tidak dibenarkan dalam Islam. Sebab perbezaan ibu kita yang melahirkan kita, istri kita tidak melahirkan kita. Ibu kita yang melahirkan kita. Jadi ibu kita yang melahirkan kita, haram untuk kita kawin dengan ibu kita. Hurimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum. Diharamkan bagi kamu ibu kamu. Di dalam ayat itu. Jadi kita tidak boleh kahwin dengan ibu kita. Apabila kita menyamakan istri kita dengan ibu kita, menyebabkan kita tidak boleh melakukan sesuatu kepada istri kita. Sebab itu ibarat ibu kita. Jadi dilarang di dalam Islam. Jadi kifaratul zihar ini berat. Apabila sudah kita menyamakan istri kita dengan ibu kita, menyebabkan kita ini dilarang untuk bergaul dengan istri kita. Kecuali sesudah kita membayar kifarat di dalam Islam. Apa kifaratnya? Walladzina yudhahiruna min nisa'ihim thumma ya'udun lima qalu fatahriru raqabatin min qabli an yatamasa. Orang yang kembali kepada cakapnya tadi, dia tarik dia punya cakap tadi, tidak menyamakan istri dia dengan ibu dia, maka yang pertama dia mesti membebaskan seorang hamba. Oh ini berat tu. Gimana kita mencari hamba sekarang? Adakah kita dapat mencari hamba sekarang ni? Tidak ada, kan? Fa in lam tajid fasiyamu syahraini mutatabi'aini min qabli an yatamasa. Kalau tak boleh cari hamba, mesti puasa 2 bulan berturut-turut. Aina puasa 2 bulan berturut-turut, sedang puasa 1 bulan pun tidak mampu kita. Kan 2 bulan lagi berturut-turut, kata terbuka 1 hari, tidak kena balik daripada 1 hari dikira, apalagi 2 bulan. Itu bukan perkara yang senang. Fa in lam tastati fa it'amu 60 miskina. Kalau kamu tidak mampu juga, barulah kamu dibenarkan untuk, artinya tidak mampu berpuasa tadi 2 bulan, baru dibenarkan untuk memberi makan 60 orang fakir miskin. Jadi kifarat kepada zihar apabila kita menyamakan istri kita dengan ibu kita berat. Begitu juga apabila kita menyamakan suami dengan ayah kita, menyebabkan ayah mana boleh kahwin dengan anak dia. Dilarang di dalam Islam. Wa banatukum, dia kata, hurimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum. Anak kita pun yang perempuan haram untuk kita kahwin di dalam ayat itu. Jadi tidak boleh kita samakan isteri, tidak boleh suami tidak boleh samakan isteri dengan ibu, isteri tidak boleh samakan suami dengan ayah. Ini melibatkan perkara zihar. Jadi melibatkan perkara zihar, dia punya kifarah itu berat. Kifarah dia berat, kata Ustaz tadi. 3 kifarah itu mesti kita tunaikan sebelum kita boleh bergaul dengan isteri kita ataupun kita boleh bergaul dengan suami kita. Tidak boleh dalam Islam. Jadi perkara itu kalau sudah ditahu, jangan dibuat. Seolah-olah bila kita panggil isteri kita Umi,
kita seolah menyamakan isteri kita dengan ibu kita. Kalau kita panggil kita punya suami Hawa, seolah-olah kita menyamakan suami kita dengan bapa kita. Tidak dibenarkan di dalam Islam. Karena perkara yang berat, maka jangan dilakukan. Kalau tidak, kita terpaksa membayar 3 kifarah. Bermula daripada sekarang, sudah tahu, jangan buat. Kalau buat juga, bayar kifarah. Mati. Kalau daling? Daling tidak ada masalah. Timbalan. Daling sayang, kan? Dal dan Dan tidak ada masalah. Kau mau panggil sayang kah, kau panggil daling kah, kan tidak ada masalah. Kau panggil apa saja. Jangan samakan dengan ibu, dengan ayah, cukup. Itu saja. Kau panggil apa, terpulang kepada kau. Panggil istri Umi gitu dah ya. Tidak boleh nih. Bapak Aco, boleh lah. Ya boleh, panggil. Bapak Mama si Bece. Ya, soalan yang seterusnya tadi berkenaan dengan Ustaz, kalau suami meninggal, dia tinggalkan apa-apa harta pun, tetapi meninggalkan hutang saja. Hutang perlu dibahagi secara syar'i. Mohon pencerahan Ustaz. Ya, berkaitan dengan hutang, apabila suami kita meninggal dunia, kadang-kadang dia meninggalkan hutang. Apakah hutang itu perlu ditanggung oleh istri ataupun oleh anak? Memang ulama berselisih pendapat dalam masalah ini. Ada ulama yang mengatakan bahawa sekiranya seorang suami itu meninggal, dia meninggal bersama dia hutang, maka si anak ataupun si isteri boleh menuntut kepada zakat untuk zakat membayar dia punya hutang. Ada ulama yang membenarkan demikian, tapi ada ulama yang tidak membenarkan. Dia kata tidak boleh diambil uang zakat untuk membayar hutang semati. Jadi artinya di sini, apakah isteri yang menanggung ataupun anak yang menanggung? Tidak. Keseluruhan keluarga menanggung hutang semati. Sebab itulah apabila ada kematian di dalam masyarakat kita, berlaku kematian, maka kita cakap. Bila kita sudah mayat dikubur, kita bercakap kepada orang, dan sekiranya si mati ini ada hutang dia kepada siapa, sila jumpa kepada kami untuk kami membayarnya. Kalaupun hutangnya itu dimaafkan, alhamdulillah, kami berterima kasih banyak-banyak. Tapi kalau kita merasakan bahawa kita takut, sebab kalau kita mati ini, kita menanggung hutang menyebabkan roh kita itu tidak terangkat, dia terawang-awang di atas langit itu. Jadi sekurang-kurangnya bila si fulan ini pernah berhutang kepada dia sudah meninggal, kita ikhlaskan saja hutang itu. InsyaAllah kita dapat pahala. Sebab itu kita takut menjadi satu sisaan kepada dia. Jadi kita ikhlaskan saja. Tapi yang menanggung hutang tadi, isteri dia, anak-anak dia, adik-beradik dia ikut menanggung hutang dia. Kalau dia mampu bayar. Tidak mampu, minta kepada orang yang berhutang tu, mintalah diredakan kepada si mati. Kalau tidak, si mati akan menanggung siksa. Ustaz, ini sebelum kita tamatkan kita punya program, kita raikan lagi satu dari FB Live Ustaz. Yang ini lagi sekali lagi daripada non-muslim Ustaz. Ya, ini non-muslim ya. Kita dengarlah, kita raikan sama-sama insyaAllah. Soalannya berbunyi seperti berikut. Selamat malam. Saya hadir lagi di live BOQ 2 malam ini. Saya harap kedatangan saya tidaklah mengganggu karena saya bukannya seorang muslim. Soalan saya pertama, dalam dunia zaman teknologi ini yang serba mencabar, apakah peranan Islam dan bagaimanakah peranan Islam untuk mencegah anak-anak muda Islam daripada murtad? Nombor 1. Nombor 2, jika seorang mu'alaf kembali kepada agama asal setelah bercerai dan berkahwin baru, dia bercerai lagi dan kembali kepada muslim lagi, dan berkahwin lagi dan kembali ke agama asal. Bagaimana pengakhirannya dia nanti? Dalam Islam, bagaimana seorang seperti ini dibentuk menjadi Islam sejati? Yang ketiga, sekiranya sepasang suami istri kawin dan si lelaki masuk muslim, tetapi istri tidak masuk muslim,
mereka menjalani hidup suami istri seperti biasa dan melahirkan anak. Apakah status anak itu sah ataupun status anak itu zina? Mohon pencerahan. Ya, ahlan wa sahlan wa marhaban bika ila hazal barnamij. Selamat datang kepada kamu yang non-muslim ke kita punya program ini. Anda ada masalah, kita terima. Yang non-muslim ataupun yang muslim kita terima untuk kita sama-sama berkongsi pendapat ataupun idea. Memang pendapat yang kamu kemukakan tadi itu, persoalan yang kamu kemukakan memerlukan jawabannya itu agak panjang sikit. Artinya di soalan yang pertama saja dia kata bagaimana kita dapat menjaga anak-anak remaja sekarang ini agar tidak terhindar ataupun terjauh daripada perkara-perkara maksiat. Bagaimana caranya kita menghindarkan anak-anak orang Islam ini terhindar daripada perkara-perkara maksiat? Perkara ini kalau kita nak jawab panjang, kan? Tapi bagus dia dapat memikirkan tentang kita Islam ini agar anak-anak muda kita tidak terjebak dalam perkara-perkara yang maksiat. Tapi sebelum dia bersoal kepada kita, kita jawab soal kepada dia. Bagaimana pula di dalam agama dorang menjaga anak-anak muda dorang tidak juga terjebak dalam perkara maksiat. Jadi Arab dia ada dengar, Ustaz mau dengar juga dia punya jawapan. Kan? Kalau bagi kami Islam, untuk kita menjaga anak-anak remaja kita ini agar tidak bergelumang dalam perkara-perkara maksiat. Perkara yang pertama yang harus kita tanamkan ialah rasa keimanan yang tinggi kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Cuma dengan iman yang tinggi kepada Allah Subhanahu Wa Taala ini yang mampu untuk menghalang mereka untuk membuat perkara-perkara maksiat. Iman kepada Allah Subhanahu Wa Taala ini artinya mereka percaya penuh segala perbuatan yang mereka lakukan akan dilihat oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Segala percakapan yang orang buat akan dicatatkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dengan adanya keimanan yang tinggi di hati mereka, para sahabat dulu, kita tengok para sahabat dulu di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, di zaman permulaan Islam, kenapa mereka punya keimanan itu begitu tinggi? Mereka disiksa, mereka dimaki amun, mereka menghadapi berbagai penderitaan, kan? Tapi kesemuanya itu tidak melunturkan semangat mereka terhadap Islam. Mereka tetap berpegang kepada Islam. Kenapa? Sebab yang pertama mereka yakin bahawa janji Allah SWT itu adalah benar kepada mereka. Inna wa'dallahi haqq. Janji Allah itu adalah benar. Apa yang Allah SWT janjikan kepada orang-orang yang beriman, yang patuh kepada ajarannya, balasan syurga, mereka yakin. Mereka yakin bahawa sekiranya mereka tetap berpegang teguh kepada ajaran Islam, balasan mereka adalah balasan syurga, melakukan kebaikan. Jadi kita punya anak-anak harus dididik ini. Bagaimana? Mereka ini mesti mempunyai keimanan yang kuat. Walaupun kiambang dibawa oleh arus air bah datang menghantam tembok yang kuat, tembok yang kukuh, tapi tidak pecah tembok itu disebabkan oleh keimanan yang kuat. Begitu juga kita mau di kalangan remaja kita. Sebab itulah daripada kecil lagi kita mesti didik anak kita dengan pelajaran agama. Kalaulah anak kita tidak didik dengan pelajaran agama, tidak mendidik mengaji Al-Quran, tidak mendidik mereka dengan bab-bab yang berkaitan dengan muamalat di dalam kehidupan mereka, ibadat salat macam mana, ibadat puasa macam mana, ketuhanan sifat-sifat Allah macam mana, dan tidak ajar orang ni bab-bab agama, akibatnya nanti besar mereka ni senang terpengaruh oleh elemen-elemen negatif yang ada di dalam masyarakat. Tapi sekiranya mereka ni dididik sejak dari kecil dengan pelajaran-pelajaran agama, dengan keimanan kepada Allah Subhanahu Wa Taala, dengan keyakinan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam membawa satu ajaran yang betul, ikut kepada sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, insya-Allah mereka ini tidak akan terpisah oleh mana-mana elemen yang negatif. Yang pertamanya keimanan yang kuat. Kalau enggak, jadilah kita punya anak-anak sekarang ni macam anak-anak yang syaitan, kan? Rok sana sini, berhibur sana sini, pesta malam minggu dan sebagainya. Sebab rasa keimanan itu buat maksiat dan salah semua orang.
adalah kesalahan bagi orang. Orang tak tahu itu perkara maksiat ataupun bukan perkara maksiat. Apabila ditanya kenapa kau buat benda ini, dia kata mak bapak aku tak pernah larangkan aku benda ini. Artinya orang dari kecil tidak dididik mengenai Islam yang sebenarnya. Islam yang patut yang mereka amalkan, mereka tidak dididik mengenai Islam itu. Sudah besar mereka jadi macam begini, senang dipengaruhi oleh elemen yang negatif. Jadi yang perkara yang pertama, dia mesti ada keimanan yang tinggi kepada Allah. Yang kedua, dia mesti faham tentang ajaran Islam ini, mesti dididik sejak daripada kecil. Yang ketiga, dia mesti diajar tentang sunnah-sunnah Nabi SAW ini. Dengan perkara-perkara yang semacam begini, adanya didikan di dalam Islam, insya-Allah mereka ini boleh terjaga. Kalau tidak, mereka ini tidak akan boleh terjaga. Kita lihat saja di dalam masyarakat kita boleh bandingkan. Kita ambil budak yang memang asal dia sekolah agama dengan budak yang tidak ada asal sekolah agama. Artinya tidak ada asas yang kuat di dalam Islam. Mana apabila dia besar tadi, mana yang perkembangan dia lebih baik. Dan Ustaz yakin yang belajar agama ini akan dia punya perkembangan itu lebih baik daripada yang bukan belajar agama. Kita tengok saja berapa banyak kita punya pelajar-pelajar yang pintar yang dihantar ke luar negara, tapi ilmu agama dia kurang, akan menyebabkan mereka itu terpengaruh. Berapa banyak pelajar kita dihantar ke Amerika? Berapa banyak pelajar kita dihantar ke Britain? Sebab yang Ustaz tahu di Britain ataupun di Amerika ni, diorang punya rancangan ni, Masya Allah, hebat. Semuanya ada. Kau mau tengok yang ini ada, mau tengok yang itu ada, macam-macam ada. Kan? Sebab saya pernah bercerita juga dengan seorang kawan, waktu itu saya masih di UMS, dia belajar di Amerika. Dia kata, Ustaz, dia kata, aku di Amerika dulu, kan? Nasib dia kata, aku punya iman kuat. Dia kata, macam-macam Ustaz di sana. TV macam-macam dia kata. Boleh kau tengok macam-macam rancangan. Dia kata begitu, Prof. Ya, dia kata. Jadi artinya kalau kita tidak kuat iman, maka habis kita hancur. Ada yang murtad. Soalan yang kedua, jika seorang mualaf kembali kepada agama asal setelah bercerai dan berkahwin baru, dan bercerai lagi dan kembali kepada muslim lagi, dan berkahwin lagi dan kembali ke agama asal, bagaimanakah pengakhiran dia nanti? Dalam Islam, bagaimana orang seperti ini dibentuk menjadi Islam sejati? Ya. Sedikit Ustaz terangkan kepada yang bertanya tadi, sebab dia katakan dia non muslim. Sekarang ini perempuan dia bukan muslim. Bila dia kahwin dia masuk Islam, yang kita namakan dia ni mu'alaf. Sekarang bila dia sudah masuk Islam, berkahwin dengan laki-laki Islam, dia wajib untuk menunaikan apa yang diwajibkan oleh Islam kepada dia, sembahyang, puasa, zakat dan sebagainya. Apabila dia keluar balik kepada Islam, dia bercerai dengan laki-laki ini, dia jadi murtad kepada kita. Kan? Bila dia mau balik lagi kepada Islam, artinya di sini ketika dia jadi murtad, sesudah dia Islam tadi, ketika dia jadi murtad, segala apa yang diwajibkan kepada dia sebelum ketika dia jadi muslim itu, ketika dia jadi murtad, contohnya dia murtad dalam masa 3 tahun, dia meninggalkan sembahyang. Kemudian puasa pun begitu juga, dia tinggalkan dalam masa 3 tahun. Kemudian apabila dia masuk kepada Islam, perkara yang dia tinggalkan sembahyang, puasa yang 3 tahun tadi, mesti dia gantikan ketika dia jadi Islam balik. Itu perkara yang berat itu. Jadi dia tidak boleh mempermain-mainkan agama ini. Di dalam Islam, agama kami satu yang tidak boleh dipermain-mainkan. Kalau dia buat macam itu, berapa lama yang patut dia tanggung segala kefarduan yang diwajibkan kepada dia itu. Jadi agama kami tidak boleh dimain-mainkan. Artinya sembahyang kami dalam Islam wajib, puasa kami dalam Islam wajib, menunaikan haji kami dalam Islam wajib, zakat kami dalam Islam wajib. Kalau dia tinggal perkara ini, kemudian dia masuk kepada Islam, dia kena ganti semua yang dia tinggal sebelum itu. Jadi artinya berat perkara ini, berat untuk dia memain-mainkan agama itu, sebab dia kena ganti. Lainlah kalau jadi kufur tadi, artinya dia masuk Islam dan terus berada dalam keadaan itu lain. Tapi kalau dia masuk Islam balik, naya dia.
dia mesti ganti apa yang ditinggalkan semasa dia dalam keadaan bukan Islam. Sebab dia sudah Islam. Jadi kemudian dia balik kepada non-Muslim lagi. Ini jaga. Orang semacam begini akan menanggung segala yang dia tinggalkan semasa dia berada dalam keadaan non-Muslim. Itu perkara ringan, kata Ustaz. Perkara yang berat. Kalau dia tidak qada, itu akan menjadi satu siksaan kepada dia di area akhirat nanti. Kita meninggalkan sembahyang, sedangkan ada dalil yang menunjukkan bahawa sembahyang itu wajib untuk diqadakan. Puasa yang kita tinggal wajib untuk diqadakan. Tidak diqadakan, kita akan menanggung dosa. Jadi jangan main-main di dalam bab-bab yang berkaitan dengan agama tadi. Soalannya yang ketiga berkaitan dengan laki Muslim, perempuan dan Muslim kahwin. Macam mana ini? Kita di dalam Islam, Allah Subhanahu wa taala berfirman, la tankihu al-musyrikati hatta yu'min. Wala amanatun mu'minatun khairum min musyrikatin walau a'jabatkum. Dia kata, jangan kamu kahwin perempuan yang musyrik, walaupun perempuan itu kamu merasa takjub dengan dia. Artinya, cantik. Yalah, contohnya lah kan Ustaz bagi kan perempuan yang non Muslim ni kadang-kadang cantik kan, kita pun tergoda kita. Cantik pula perempuan ini kan, kita kata kan kita tidak boleh kahwin dengan dia. Dilarang kita untuk kahwin dengan perempuan musyrik sehinggalah dia masuk Islam. Kalau dia berada dalam keadaan kafir, tidak boleh kita kahwin. Ayat ini dengan terang jelas menunjukkan kepada kita dilarang kita untuk kahwin dengan orang kafir sehingga dia Islam, walaupun perempuan itu menakjubkan kita. Kata ayat itu lagi seolah ini, sedangkan perempuan yang menjadi hamba itu lebih baik daripada perempuan musyrik itu, walaupun itu menakjubkan kau. Perempuan yang menjadi hamba, walaupun dia perempuan yang menjadi hamba dan Islam itu lebih baik dia daripada perempuan yang kafir yang bebas ini. Tidak dibenarkan kita untuk kahwin dengan dua. Wala yunkihu al-musyriki walau hatta yu'minu. Wala abdul mu'minun khairum min musyriki walau a'jabakum. Begitu juga dengan perempuan-perempuan yang Islam. Dilarang kahwin dengan perempuan-perempuan laki-laki yang bukan Islam, walaupun laki-laki sombong, menakjubkan dia. Yang sombong pula laki-laki itu kan. Mana nampak perempuan kita nak melayan kita, nampak laki-laki itu sombong pula mau kahwin dengan dia. Tidak dibenarkan. Dia kata hamba laki-laki yang beriman lebih baik daripada seorang hamba Kristian. Dia kata daripada Kristian tadi. Jadi tidak dibenarkan kita sama ada yang perempuan kita kahwin dengan yang laki-laki non-Muslim ataupun yang laki-laki kita kahwin dengan perempuan dan Muslim, sehinggalah kedua-duanya memeluk agama Islam. Ulaika yad'una ila an-nar wallahu yad'una ila al-jannah. Sebab mereka ini membawa kepada neraka, sedangkan Allah SWT ingin membawa kamu ke syurga. Jadi di dalam ayat ini jelas kepada kita tidak dibenarkan untuk kita kahwin dengan perempuan yang Islam. Yang sebabkan lagi, kalau kita kahwin dengan perempuan yang Islam, yang perempuan yang dan Muslim ini, dia berada dalam agama kita sampailah melahirkan anak, dia ini akan mendidik anak itu pula kepada kekufuran. Artinya kepada bukan daripada syariat Allah SWT. Jadi dalam Islam tidak dibenarkan kita kahwin, sebab didikan anak itu biasanya di tangan isteri. Kalau isteri kita bukan Islam, maka dia akan didik anak itu mengikut cara agama dia. Jadi kita takut anak itu akan jadi rusak. Kalau kita mau kahwin, pastikan itu perempuan masuk Islam. Kalau tidak boleh. Minta maaf. Itu yang diajarkan kepada kami di dalam agama kami. Bukan perempuan juga, laki-laki juga macam itu, sama. Yang perempuan mau kahwin laki-laki, mesti laki-laki itu laki Islam, tidak dibenarkan yang berlainan agama. Ya, terus. Pasal Ustaz, ini tambahanlah berkenaan pasal mualaf ni. Soalannya, kenapa orang masuk Islam dikenali sebagai mualaf? Ada dalilnya? Mohon pencerahan. Ya.
di dalam ayat dalam surat Taubah ayat yang ke-60, ayat yang ke-60 itu Allah Subhanahu wa taala berfirman, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, innamas sadaqatu lil fuqara wal masakin wal mu'allafati qulubuhum wal gharimin wal mu'allafati qulubuhum. Wal mu'allafati qulubuhum, ada apa nama situ mu'allaf? Apa maksudnya mu'allaf? Di dalam bahasa Arab, mu'allaf ni berasal dari perkataan allafa. Allafa ni artinya dijinakkan. Allafa itu artinya dijinakkan. Bila kita sebut mu'allaf tu, dia jadi isim maf'ul, artinya yang dijinakkan. Jadi artinya yang mu'allaf ni orang yang dijinakkan kepada Islam. Itu maksudnya. Kenapa mereka itu dinamakan mu'allaf? Sebab apabila mereka masuk kepada Islam, diorang baru tahu tentang keadaan Islam ini yang sebenarnya. Berarti mereka ini dijinakkan kepada Islam. Dia ajar tentang cara-cara bersuci di dalam Islam. Dia ajar tentang cara-cara beribadat di dalam Islam. Dia ajar bagaimana Islam ini merupakan agama yang sempurna. Jadi bila diorang baru memeluk Islam, kita namakan mu'allaf sebab ini mereka baru tahu tentang Islam ini yang sebenarnya. Dijinakkan hati mereka itu kepada Islam. Yang itu yang kita namakan mereka itu mu'allaf. Artinya alaf itu dijinakkan tentang perkara-perkara yang Islam ini, bahawa insya-Allah mereka dapat melakukannya walaupun di peringkat permulaan berat, tapi kita ringankan kepada diorang. Dan perlu kita tahu bahawa orang yang dijinakkan hatinya ni, apabila dia masuk kepada Islam, dia diibaratkan sebagai kain putih. Tidak ada dosa kepadanya. Etikat kita yang dinukilkan oleh para ulama, orang yang baru masuk Islam tidak ada dosa. Dia ibarat kain putih. Waktu dia memeluk Islam, umur dia 30 tahun, dosa-dosa yang sebelum daripada ini tertinggal. Dia akan mula kehidupan yang baru. Ini yang dinamakan kita tujuan untuk menjinakkan dia kepada Islam, supaya dia tahu bahawa agama Islam ini bukan agama yang bukan agama yang berat. Ma ja'alallahu alaikum fid din min haraj. Allah Subhanahu wa taala tidak sekali-sekali menjadikan urusan agama ini bagi kehidupan kamu sesuatu yang berat. Tidak dijadikan berat kepada orang, diringankan. Artinya kesemua yang kalaulah dia ambil kira, bila dia masuk Islam, dia ambil kira dia punya dosa-dosa yang lalu, ini berat tu. Tapi bila dia masuk Islam, dikira hapus dia punya kesalahan-kesalahan yang lalu, dia dikira baru. Yang ini dinamakan kita ta'lif, menjinakkan dia kepada Islam, supaya dia tahu agama Islam ini satu agama yang memberikan keampunan, kelonggaran kepada dia, menghapuskan dosa-dosa yang lalu, dan dia sekarang awas ikut ajaran Islam, memulakan sembahyang dengan cara yang mudah, memulakan puasa walaupun dia tidak berapa tahan. Kita mulakan mungkin 1 hari, 2 hari, 3 hari, insya-Allah mungkin di tahun yang selepasnya akan bertambah keimanan dan kekuatannya kepada Islam. Alhamdulillah. Terima kasih Al-Fadhil Ustaz Dr. Tuan Haji Muhammad Ali Abdullah, Timbalan Mufti Negeri Sabah, di atas pencerahan dan juga menjawab semua soalan-soalan tuan-tuan dan puan-puan. Sedangkan hari ini kita telah lanjakkan memandangkan soalan terlalu banyak sekarang yang terkumpul, dan harapan kami cubalah meraihkan soalan-soalan tuan-tuan dan puan-puan yang telah diajukan kepada Al-Fadhil Dr. insyaAllah. Dan sekali lagi kami ucapkan kepada semua rakan-rakan dan saudara-saudara yang berada di dalam Google Meet dan juga di dalam FB UK2, kami ucapkan terima kasih di atas pernyataan tuan-tuan dan puan-puan. Mungkin kita akhirkan pada hari malam ni, dan kita akan insyaAllah kita akan sambung lagi pada minggu hadapan. Sebelum saya mengakhirkan program tersebut, ini beberapa iklan lah insyaAllah. Ya, kita pun berpandu kepada program Al-Fadhil Ustaz Dr. dengan program beliau, dengan tanggungjawab beliau, dan kami akan berusaha lah juga untuk dapat menyelesaikan pencerahan tuan-tuan dan puan-puan.
Dan hari ini adalah hari penghulu hari, dan kami juga memohon jasa baik tuan-tuan sumbangan untuk program kami ini dan seterusnya pengurusan dan pembinaan BOQ kami insyaAllah. Dan kami mohon doakan pada tuan-tuan supaya kami akan terus dapat menyebarkan agama di seluruh alam insyaAllah. Jadi kita akhiri program kita malam ini dengan tasbih kifarah dan juga surah Wal-As. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallah bihamdik, subhanallah bihamdika, asyhadu an la ilaha illallah, anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal-As, innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa amilus solihati wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Insyaallah tuan-tuan dan puan-puan jumpa pada minggu depan. Assalamualaikum.